Ҫулла уй-хирте машин-трактор сасси татӑлмасть. Акнӑ-лартнине ҫум курӑкран тасатмалла, курӑк ҫулмалла, ҫӗрулми кӑкламалла. Хальлӗхе 72 000 ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулса илнӗ. Ҫакӑ палӑртнине 76 проценчӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка пӗрремӗш хут ҫуласси пӗлтӗрхинчен маларах пырать. Иртнӗ ҫул ҫак вӑхӑт тӗлне кирлин ҫуррине ӗҫе кӗртнӗ. Ҫакӑ, паллах, кӑҫал ҫанталӑк уяр тӑнипе те ҫыхӑннӑ. Ҫу кунӗсем шӑрӑх тӑнӑран курӑк та хӑвӑртрах пулса ҫитнӗ. Патӑрьелсем, Канашсем ку ыйтупа тек пуҫ ватмаҫҫӗ. Ку районсенче пӗрремӗш хутне ҫулса пӗтернӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Вӗсен ҫулмалли лаптӑк та самай пысӑк. Ҫав вӑхӑтрах Ҫӗрпӳре ҫуррине те ҫулман-ха. Пӗр ҫул ӳсекен курӑк ҫулма тухнӑ хуҫалӑхсем те пур. Хальлӗхе 700 ытла гектар вӑя кӗртнӗ. Ку ӗҫе Патӑрьел, Шупашкар, Етӗрне тата Елчӗк районӗсенче пуҫӑннӑ. Кӗрхисене акасси пирки паянах шухӑшламалла. Халӗ хуҫалӑхсенче ӑна валли ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. 16 000 ытла гектар. Ку та пӗлтӗрхинчен маларах пулса пырать. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑт тӗлне 3 000 ытларах ҫӗр ҫеҫ хатӗр пулнӑ. Ҫӗрулми вӑй илет. Йӑран хушшине кӑпкалатмалли вӑхӑт. Ку ӗҫ вара пӗлтӗрхинчен кая юлса пырать. Иртнӗ ҫул ҫумӑрсем ҫунӑран ака тӑсӑлса кайнӑччӗ. Ҫӗрулмине те, паллах, каярах лартнӑ. Хальлӗхе иккӗмӗш ҫӑкӑра кӑпкалатма 11 районта пуҫӑннӑ.